Mga partner sa City Social Welfare and Development Office or CSWD ay continual dila serbisyo para con el mga biktima de incendio ayer na Logoy Grande, Barangay de Talon-Talon. Asegun pa con el Assistant Social Welfare Doktora o Dr. Leonida Bayan, kay puwera con el mga food packs que ya distribuí el DSWD ayer. Ya imbiaya también el CSWD 10 saco gayod de arroz para kusi y dale come con el mga apektado pamilya. El soporta según del de la oficina y hace por medio del que se llama Community Kitchen, donde el CSWD y el mga oficiales y vivientes del mencionado barangay taman ayudahan para puede darle el bastante soporta con el mga familia víctima del quema. Report del Pueblo. Mga kaldero talibalia. We have community kitchen so man cook si for the victims. And after that, after which si poko settle dia, that's the time we give other assistance. Pero ahora what we do, what Report del Pueblo.